Udah dulu sekolah di mana? Hah? Sekolah di mana dulu? Lu mama. SLB. Hah? SLB dan sekolah dulu lah. Yo. Yo ketua OSIS kan? Ocis. Yo ketua OSIS. Ocis. Yo sekolah SD sampai jam Onom lah doa. 65. Onom. 5. Onom yo. Oka. Emang ala gue. Banyak terjadi di zaman kini. Nerana mencariannya. Ala dalil banyak anak gadi. Nanjan doju dicarinya. Kakak merang lapor kabani. Bagi lain carai dan sabuli dua. Kakak merang
Oke, ada biar lah. Hagilah manjalang subuh. Menjalang subuh ane marilah siang buku ayam ne badarai badarai oi buku ayam ne badarai badarai iyo cilaku dadoki oto jalan basimpang awak sairi yang nyosuru acarai awak sairi yang nanakan dong nyosuru acarai Koi jalu jalu di dalam para nana jando jando nana jando jando kalau itu baana rancak di sana oi baana rancak Urang disiko ai barantino ai barantino bilai kapa suranti kapa suranti Kapa kareson bali aka jauh bali aka jauh kabari lari di sana baragi dan sana baragi kami menolong ai do suaro ai do usao kalape nandari oi simpang candu Anak manjalang bang beni koto ilalang karumanan saya antikan organ bang Yudi simpanlah salong pak kamar simpanlah salu buku aja kola datang mari to samo balik pulang karumalah surang-surang Oke, mama jadi sana. Uku aja jangko nalalatang. Bapisa kita samantaro. Lain waktu kita ulang. Dek rantau jauh ke di jalan. Eten kerana batu sangka. Kami kepulang mama ketinggal. Saluang ko ado salah patia. Organ ko ado salah kinca. Kami badendang kok kurang pandai. Tasingguang mama dek pantun. Kami tagisia mama dek kucika. Maklumlah. Negara di gurau, api di gurau, depek di gurau. Ayolah mama jadi sana ili kapasuranti kapasinel masuk ke jauh. Barila-rila mama baragia dan siku untuk belanjo. Kami sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambung seketik tanggal 24 kita ulang bentuk orang gilo kepada. Oke.